Mara manyerati di Petanahan sing itu ya. Busan di Petanahan. Langsung telepon ya Pak Mang Tirto. Eh, nya dan kalau perasaan nih. Hah? Nya dan kalau perasaan nih. Nya dan kalau ke perasaan tuh nyen. Ini kan gitu. Iya, orangnya ada. Iya, enggak tiap hari nih main. Oh, oh. Agat mending lah pura pragina. Ada gitu. Oh. Ya gitu. Mémé. Sing bani sing milu ngigel mana dia? Sing bani. Iya, sih. Yén sing milu ngigel, ya, sing maan prasadam kal. Wah, sing maan prasadam. Ini yang ini prasadam nih. Oh, itu prasadam ya. Apa beli banyak uang, ingetang beli. Memitra butuh materi. Adi memitra butuh materi. Menjadi sing pipis nyenyang. Wah, emang ada pipis orangnya. Eh, angkat sing nyakalai uli. Oke. Mesaut. Iya, iya. Beli sing ngidang sirup yang sing ngaduk adi. Pokoknya ini masa yang dan dia timpal sirup gitu. Eh, cara gending akari ya. Oh, oh. Aruh gitu. Oh. Nawang akari. Nawang. Akari. Apa pokari itu? Nah, cara pokari. Akari itu sama sama mambe akari. Iya. Mana cara gending aji akari. Apa dia akari?